Кининэн мин аатым Илюлия Пахомова, Туллукчаан десант бэлэмнэнии бөлөх итиллээччитэбин. Мин кэпсиир темам чабырҕа, саха тылын кылыһа. Бэс састаахпар детсад толоҕор учуурдар амнуолара чабырҕах үөрэппитим. Улуустааҕы республиканскай күрэхтэргэ бастакы миэстэ ылбытым. Мин ааҕар чабырҕахпын кулгаах-харах сэнньэтэн, көрөн истэн сэргэҕэлээн, ытыс тыаһын көрсүбүттэриттэн мин наһаа үөрбүтүм. Ол иһин чабырҕах туһунан элбэҕи билиэхпин баҕарбытым. Чабырҕах саха норуотун тылынан уус-уран айымньыта. Чабырҕаҕы хоһоон курдук олорон түргэнник лабыгыраччы ааҕан быыһыгар ыллаан, сирэйгин-хараххын араастык туттанна хамсанынан туруохтааххын. Оҕолорго элбэх чабырҕаҕы уһуйан анаан хаалларбыттар Петр Тобуроков Дьэҥкисээн Дьэҥкисээн чабырҕаҕы бэс көрүҥэр араарбыт ахсаан кыыллар көтөрдөр төрөөбүт дойду олохчаһа мөкү быһыы туһунан Сахалар былыр оҕолорун кыра эрдэхтэриттэн куһаҕан оҥорбот гына үөрэтэллэрэ. Мөкү быһыылар күлүү гынан чыбыраахтыыллар эбит. Ону оҕо болҕойон истэн күлэр, үөрэр, сөҕөр, саатар уонна маннык куһаҕан оҥорбуппун диэн түмүккэ кэлэр. Билиҥҥи бириэмэҕэ куһаҕан мөкү быһыыны куһаҕан оҥорбуккунай үөрэтэр чабырҕахтар элбэхтэр. Холобур, мэник охсууга туһунан. Эн кобрастан элээриннэс, элээриннэс, буһу бычыгырыы баспыта тула баарын дьарык буолтарын умна көстө, атыгыр кыыран аан турда, потопторун хасыта, гаайнан хатыда, аайаабай, Кирдээх отуһунан Эй, бу кимий? Кирдээх уоста аһаабыта киһигин быччаат гына хаалбыт. Былатыга билигин үрдүгэ сытмар. Кэбис, кэбис. Атах туһунан, атах кыс туһунан уочаллардаах кыс ата булбаҕын араттан тарда айдам маҕанын айгыстан аата тисак ылбытыгар дьуппатын кэппэтэх бырда буолар эбиитин эбээтин паах ай пахай Чабырҕах туһунан элбэҕи эбии биллим, сахам тылын баайын сөхтүм, түргэнник чуолкайдык саҥарарга үөрэнним, элбэх киһи иннигэр артыыстаан, кыбыстыбакка саҥарарга үөрэнним. Түмүкпэр этиэм этэ, чыбы-чаабы чабырҕаҕы сэргээн истиҥ, саха тылын сайдарын туһа туруулаан үөртүҥ, махтал!